I masa'n, zia tak mun ei hung puiluttu i Lalpa Jesu Khrista chu chawihoina um masa pen hen lang. Tuni tak hi ka vak ngaitua leh ka lunglenna bik khat le a um a. A ziak chu, la kochuamte la kituak dan leh khua la kituak dante ka vak et in ahileh, zia tak ah i tunna diu gam ah chun, kuama hi nang chi nam, nang nam kiti ta pua'n tin, nang kochuam kiti ta pua'n tin, nang phung nang châng kiti ta pua'n tin, zia tak ah chun nuam tak a lengkhawm ding hi dante ka vak ngaitua in ka mudok a. Nang khua pat in, lam chan ua pat in, lopi ka sa, zia a i petu chu Lalpa chu pâkcha ding um kit hen lang. Nang khua hi khawvangpha le ua, zia lam zaw hung buai hen lang, ko tangkot lam hun kibawl le ti ngaidan khat le hung kikhaw val val zing a. A lo leh bang la hung lungna kha diam u le ka he pua. Ahinla keu hin do zo le do zo pua'ng ka tin uh. La fel ma mau a tam le la tam aw. La tawm la tam uh chu thu chuam hi la kituaknau kha lopi ka sa ma ma zing a. Zia chun, na lungsiatna lha lim nuai a van mi um chan ka thawi ti. Zia chet chu la bawldok chu ka Lalpa lopina chang kit ta hen la. Nang hi pâkchat ah chul theilo ding khop a pâkchat thei leu, taksa thagau le la pi ting ta khop mai u. E ti nei lei tha nuam a, lei hung ko tak u lei le, ka thau hi a nuam mai mai hilo a, a ngaina helo khop in nuam e. Hung tung kâl ngâk la ma mai zing keu a. A tek khang le, i vak mu e tak a la sak haw kha le, a lam pawl le ki um ta mai maw le. Thanop dan a chu khu cheng eng keu a. Zia kha Pathian hatna hi. Pathian in nang hung mangcha nang a pat keu thanopna hung tung kit e, zia hung tung ei ziak a chun Lalpa lopina chang kit hen lang. Nang le Pathian damna pi hen lang. Zia ban hin naute tak a frontline sute haw hi ka vak ngaitua chang leh, nu a pate haw hile lopi ka sa ma ma zing a, a hung phal haw bang hi. Ei chu vak gen kha koi lekha sim a chi e kiti u tai chu la. Ahilo zia kha bawl khawk lai kiti u ti le, nu leh pa hung kituak hung pawt thei ahi ziak ua hi. Nu leh pate le Pathian a heu ti ka mu ziakin, Pathian kiang a lungthim mangtu, Pathian kiang kipâk thu i vak gen kit a, nu leh pate kiang le vak gen a. Chuleh nu leh pa ut leu le amau ut lo le hung theilo ahi ua. A hung ut kit nâk lai hi lopi kisa ma ma hi. Dan le le hung gen kha kit na hitin, a hung ziau a lopi dan haw hi, dan leh kigen leh mak le sa mai thei le le, dan leh Lalpa'n le mei le hung gen khâksak mai thei hi. Tuni hi gen ding a tam ma ma zing a, khawsung ah committeete fel u, zia ban ah nute, pate, a um zosia hi la fel khop mai u. Chuleh kochuam lam lawi upate le sik leh lang neilo kei ti hi, kigop chiat ding a chu lam ti lo ah nop ziang thei haw hi lopi ka sa. A tam zaw hi Pathian thu ahi vang hi kochuam lam hi gâl hat tam a. Kochuam lam lawi upate ei tu thei u chu hile le hung tuk lo bang haw hi lopi ka sa. Kochuam lam lawi upate zosia, committeete zosia le Pathian in mitvakna a pia, nu ting pa ting ahiu ti ka vak het ziakin a petu Lalpa kiang lopina ka vak puang kit a, zia ban amau haw le kipâkna, thanopna chuleh damtheina Lalpa'n tunung leh le ma hung pui kit zel hen lang. Zia gual khua hi kei le ka seng nuam a, khoi tak em a ning aw, kawm khat to a um em a len tawl tawl hen lang. Seng ut tak tak ka hi. A ziak chu hi bang buai lai ah Pathian thu kiko var var ziang kiti ahi. Thil nasa chu, thil lopi. Ei kipâk bep hilo ah, khawmite'n le le hetsau le le ka vak gen nop khat chu, Pathian te'n a et nuam uh chu zia haw ahi chu. Tu'in le i en zing ui. Zia zia chu Lalpa lopina chang hen lang. Thil nasa tak mai khat la bawldok hi aw châk lo ma ma ziang u. Put then lang kipumang le ti thanuam ma ma te. Nang le chu a la het ho in la tin u. Vangpha tak zet lei u. Chuleh, frontline ah naute haw le vangpha ua. Mai mai hilo hi. I ta hung zosia vangpha, kei le tuni neu khat chu hung vangpha di kai tau a. Zia chu na vangphatna lai hung kibawl kai tak ziak ua hi. Kipâk ma ma, zia zosia bawltu chu Pathian ahi ziakin, Pathian kiang ah lopina i vak pe kit a. Dan khat to leh nung lam le kawm kawm le hung sut kha ziang tawl leu. Pathian thu a holimna ding ahin, tuni hi chanchinpha gen zak a pawimaw dan dan thu hi va gen i tin u, va kiholim i tin u. Pathian in ei hung hil dan dan a ngaitha i tin u. Eima hatna pua, Pathian thu ei phat ahileh a buai umpi khat chu i kisak veng vung ing ahileh dot lo ei hung koi leh kihul thet. Ama i ngansia lam a'n hung gen zar zar ing e. Zia tawhbang Pathian thu hi eima hatna um lo ahi ziak hi. Khatvei Misiobi a General Secretary ka hi lai chun ei va ko u, ama hi BA le pass ei ta, hat lo le le, lekha le thiam bawk a, Pathian thu va gen ding a tuni ta hi. Ha ngai ngai ti hung, a tam thei pen hung un ti hung kiko khawm u. Ei hung tun tak tak chu ka va gen leh, i sepdaw sauteu kha mansua lo ah i um theina ding un ti thu kha ka sim zo kei leh kisai kei e. Bangmacha le um talo. Ka khawsa chu thek a thek sem hi talo ma. A cha ka um um ing ahi chu. A leh ka kum tha suk tai leh, ip le i mu theilo kei ta chu. A leh Pathian kiang ah, bangti lawm lawm ei tam Lalpa, tu chung ah neucha le lei panpi ta kei pua, a ti leh, nangma'n la kam thiam a la gen gua lei don pua, ka hung dot lo ei kha la. Pathian thu kha kha ti dai hin tin, haksa khop mai a. Ei pa kha thu a gen le nuam sek ei kha ti hoi leh um theilo chu, Pathian hung pan lo leh kisai ing ahi. Ziak a chun, ahi ziak a chu, i lawsap phat leh le, Lalpa hetdokna i mat ahileh Lalpa hung kipuang ut sek ahi chu. Hi kha lopi sa ma ma zing a. Pathian lopina ka pia. Ka jachat vang a chu, ka jachat vang ahile diklo ahi. Jachat ding ei puai, kei hi sual e ti ka va kihe lopi ka sa. Ahile, Pathian hepina chanchinpha gen ding hi a poimaw dan hi, zia thu hi gen ding hi. Zia thu ah hin lopi ka sa ma ma ziang a, Bible châng khat leh ni vak sim i tin. Luka vak sim masa i tin. Luka bung 4, châng 18, 19 hi vak sim i tin. Liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding ah ei guat ziakin Lalpa thagau chu ka chung in a um hi. Ama chun saltangte kiang ah pawtdawna thu le mitthumte kiang ah mitvakna nei kitna dingte, tawden umte thadok ding leh Lalpa lungdam kum thu puangzak dingin ei sawl ahi. A ban kit ah chun Marka vak en kit i tin u. Marka bung 16, châng 15, 16 vak sim kit i tin u. Marka bung 16, châng 15, 16. Tichun a kiang un, khawvel zosia'n chia unla, thilsiam zosia kiang in chanchinpha va gen un. Kuale a ging ah baptisma chang chu hukdam in um intin, himaleh a ginglote chu thiamlo chang in um in au. Lalpa thu i simte chu Lalpa'n a thak in mal ei jawlpiak kit ta hen la. A dang chu kisim ding a tam khop mai leh le gen thaw tai tin u. Pathian hepina chanchin hi a lopi ma ma ziang a, zia thu hi ka ngaitua tak ahileh lopi ka sa ma ma ziang a. Zia hi Pathian a chate lungsiatna lekha ei thot ahi chu, love letter ahi chu. Love letter ti le hin kihethei deu in hi khawvel umna lai ziak ua, love haw le ei bawl zeu zeu suk ahi ziak a. Pathian ei lungsiat dan chu, a chanchin hi, a chanchinpha hin lekha ei thot ah ei kaihuai hi, lopi kisa ma ma ziang a. Liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding guat ka hi tâk ziak a hin Lalpa thagau chu ka chung in a um a, lungthim kêkzakte hidam ding leh salte pawtdawna thu gen ding leh mitthumte khua musak ding leh thithup umte thadawsak ding leh Lalpa lungdam kum thu gen ding ei sawl ka hi ti hi a ti. A mitthum le um mai thei, elbai le um mai thei, chule saltang le um mai thei, vok thitup a le um mai thei. A bangna zong hile le, Zia haw zosia puidok ding a chu Lalpa lungdam kum thu gen ding a ei sawl ahi ti chu. Zia lopi mama zing a. Zia ka in bang gual na hin lang bang gual a um tal le a chate hi ei kaidaw teitei guat hi. Pathian te lungthim chu ahile a chate Eden a huan a chonset a la dim tate kha, thi tate kha kaidaw kit ama kiang kim tak a puilut ding ti hi Pathian te program hi. Satan te program chu ahile amau china chiapi ding, mangthaipi ding ti hi. Zia chun a lopi mama zing ahi. Ahin zia haw hi chanchinpha hi i gen lo in ahile a kihe thei pua. Chanchinpha hi ei nutsia thugil tak mai hi. Hi chanchinpha mai mai lo, ei haw in chanchinpha i ti la dau dek duk a. Unau Thadou pau kha gen ahile i pâkna thupha ti ua. Ngai dik set a chu amau thu ti dan le ma. Puk set set ding a chu amau ti dan deu khoi le. I pâkna thupha. E chanchinpha hoi ta hung te chu a kipâk lo ki um pua ven di. Pathian i hepina thu hi ziak ahi. Ziak a chu ei haw a kipâk khu vak pang lo hiu in tin, tunung leh kipâk chu vak kihap dem ti bang le ngaidan khat. A le la da hi le ngam le ke pua. Pathian i hepina thu hoi tak cha hung sui phat le a kipâk lo le ki um ngai lo ahi chu. Thingtang lo va kuan a, a hepina thu hoi tak hung het chu i chang a le kinui, kinui ing, kime, kime ing ahi chu. Pathian i hepina thu hi i hung het tak le. Ziak a chun a chanchinpha hi Paul a hin le a la he nasa khop mai a. Tu'hin Marka i vak sim thâk pen kha hile thilsiam zosia kiang ah chanchinpha gen. Kuale a taksangte chu baptisma chang in tin u, hukdam um in tin u, a ginglote chu ahiu leh, a ginglote chu ahiu leh thiamlo chang in um in a ti chu. Chanchinpha i lâk lo ahi thiamlo kichang ahi chu, a nasat dan i mai thu i la, i lâk ahileh kihing ahi chu. Zia chu chanchinpha hi mai mai chanchinpha hilo chu, lei leh van chanchinpha, Pathian hepina chanchin. Paul a'n a he hoi khop mai a, hiti'n a gen a. Sawlchâkte bung 20, châng 23, 24 khan, khawtin ah chun, Thagau Thiangtho chun khawtin ah chun sukgentheina'n a ngâk zing hi ti thu bep ei hetsak ahi. Himaleh zia haw ziak chun ka lung a kidiak puai. Ka mabâk ka sep ding a um, Pathian hepina thu, Lalpa Jesu Khrista'n ei piak ngei chu zia chu kipâk tak in hung sêm zo phot leng, ka hinna hile kiaklâna ding bangma um in ka he puai a ti chu. A gendok masia hi thi ding ah ut lo ahi chu ma, thi ut lo ahi chu. A gen zo lo ahi, ut lo ahi chu. Hi chu gual chanchinpha in tin, a hoi, a hoi ziang e chanchinpha. Kei a limna chanchinpha, kei a damna ti pen kha la le sa. Hi chanchinpha a hoi, a hoi in tin. Zia ka in zia thute hi vak ngaitua chang lopi ka sa. Zia chun Paul hin a vak gen kit a. Galatia bung 1 châng 8 apat châng 10 kha vak sim le hen. Hiti'n a gen a. A bailam in vak gen le hen. Kei un ka hung gen uh chanchinpha tilo hi, chanchinpha dang hung gen a um ua hileh, angelte hileu le hânsia dawl in um hen a ti chu. A nasat dan hi chanchinpha hi mai mai chanchinpha hilo. Damna chanchinpha, hinna chanchinpha, chatuan gam tun theina chanchinpha, Lalpa tawh kumkhua um khawmna di chanchinpha hi. Lopi ma ma zing hi. Zia ziak a hin naute haw leh ka vak ngaitua leh lopi ka sa. Zia tak ahi eihaw ei veng ua ei koi ua hi da leh, khatvei ei hung za luan leu, bangzat em hi kibei di chu. I lawiteu la tam bawk si um a, eihaw leh kituam, i tawm bâk ah, a mawk tam tam ngen hi kitam intin maleh, a dawi lawk hile a tam zaw ki mai thei. Hilele, naute'n ti hi Pathian hatna jal ah vak ga tua hileh i hing u chu la, i hing ua hileh a thi ding tamtakte i thi ta pua maleh. Zia kâl hin lopi ka sak ma ma khat chu i hung thi tam ua hileh, a piangthak lo a thi tamtak hi ta diu chu. Lalpa chanchinpha het chet lo a thi. Ziaziak ah chu zia zosia kha amau hung hukdok ahi tak ziak ua, thagau tamtak hung hukdokte chu kipâkna lallukhuk chang ding ahi chu. Zia lak ah chun i chateu front line ah volunteer haw le pang di tak ziak ua Lalpa lopina chang hen la. Nasa ka sak dan Pathian hepina chanchinpha lopi dan hi. Mi zosia huap ahi. A huap ahi huap zia. Hi tawhbang chanchinpha lei le van um kit talo ding chu. Hi chau hi chu. Hi chu Paul in a hechian talo. A kisuanpi mama. Keu gen chanchinpha ti tak lo a dang hong e. Chanchinpha dang gen a um u ei le. Zia gentute chu angelte ahiu le le, keihaw lak a mi ka hiu le le. Hamsia dawl um in kau a ti ing a chu. Hi chanchinpha mai mai chanchinpha lo, chatuan chanchinpha chu. Lalpa'n a hepina, a genna, a hepina thu, a chate a hil sekna chu. Hi chu la lopi mama zing a. Dan a Marka simna kha, vak e ti nei le. Thilsiam zosia kiang ah chanchinpha gen un ti. Thing le gua, zu le va um zosia kiang ah gen un ti. Ahi ziak chu a nuai kha sim kit le chun. Mi kuale, hi chanchinpha chu a taksang thak uh chu baptisma chan thak un lang, a ginglote ahi chu le vang thiamlo chang in um in au ti chu. A nuai kha vak et kit ahileh, a gente kha thilsiam dang chu um na ve le le, mihingte hi pen pen ahi ti kha. Kua hile le, a ging a baptisma chang chu hung ti tak ziak a chu, sayu baptisma chang le kimu kha pua maw, gancha dang chang le kimu kha pua. Ziaziak chu mite hi ti kha kichian tak kimu ahi chu maleh. Hi chun lopi kisa Pathian ei doi chuam dan, thilsiam dangte chu le va gen khawm po po na chu, eihaw mihingte hi ei va lungsiat bik dan kha ei hung kuaidok kit ta chu chang 16 khan. 15 khan mi thilsiam zosia hung ti, 16na khan eihaw ei hung kuai chuam kit ta chu. Ei hung bawl bik ta chu, ei hung seimawi bik ta hi. Lalpa lopina chang hen lang. Zia haw hi ka mu tak ahileh ka nui hi za za zing sek e. Ka lungawi ma ma zing sek. Zia chun na hawn le kei tilo a he khate le a la nui gu tam tak um ta ven la tiu. La nui gu lo oi le tunung leu he kit leu chu nui gu tho tho di leu. A zia chu kipâk chu la. I kipâkna khan i mêl kha smiling, hoilo len le ki hung hoi e chu. A zen a kizen e Pathian chanchinpha man tam dan hi. Zia ban hi a va gen hoi kit dan chu. Matthew bung 24 chang 14 khan. Ziak a chun, zia gam chanchinpha hi nam zosia kiang ah hetsakna dingin khawvel zosia gen za hi'ntin, zia tak chuleh tawpna ni hung tung chau ding hi a ti chu la. Chanchinpha gen suak ahi masia khawvel hi tawp lo ding ahi chu la. Tawpna ni chu tung lo ding ahi ti chu. Chanchinpha poimaw dan hi. Mai mai poimaw lo chu. Zia chu la muteu zosia kiang la chanchinpha gen, gen, gen zing leu chun, van mite'n, oi, a gen kit tai, kipâk umna lawm lawm e, tin tin kipâk ma ma diu. Van mite'n a hung et seng u leh li hung pe diu ahi chu. Light hung bawl diu maleh, tulai pau ahi chu light. Ahi ti la vang chu hoi pua maleh. Ahi ti la hoi hi maleh. Nute'n ahi ti la hoi sa khan la te hoi lo ahi kha. Khangthakte'n he suak ken ahi ti la hoi zel ahi kha. Van mite'n a ngainop chi ahi chu. Ziaziak a chun chanchinpha gen hi thada nai sai lo ding. A gen chau hilo in leh a zui, zui nalai le hin, i gen a bawn kipâk ta chu vak zui vang le hin, Lalpa tawh chatuan a chêng khawm ding hi chu la. Dan a lam kisa, lam der der yo, lam der der yo, netu hrang lam in lam der der ka ta. Mêlma hrang lu ral thum hai, Salem thar mawi tulai a, in ei tâng ka ta, lam der der yo. Lalpa kiang i tun tak leh lam der der diu chu la. I hoi di dan le ka va ngaitua le, kei le ka mai bang bang ma hung na chu. Lalpa kiang tun tak leh zo um talo de kha, a hoi, a hoi en. Hi set sut en ke da. Thiang sit set en ta di. Nanghaw le hoi bek di, kei chau kei poi aw, i bawn u hoi diu. Poi a poimaw. Lalpa ho hi, chatuan damna, chatuan hoina, chatuan a elbai lona, kumtuang a nopsakna, kipâk zingna hi. Zia chu zia chanchinpha kha hung thot a chu lai haw kiang hi. Love letter ka ti pen kha pawimaw hi. Zia chu Second Corinth bung 11 chang 2 khan, Pathian etlâkna mang in ka hun etlâk leh heu nungak thiangtho pawsal khoikhâk nailo gual ah Khrista kiang ka hun puilut theina dingin, zia chu la pawsal lu ka hun khâmpi ka hi ngal. I Lalpa tawh kichen theina ding a maw, Pathian ten program ei siam piak uh chanchinpha ei piak uh chu. Zia chanchinpha hi pawimaw ma ma hi. Zia chun ha pan a pang i tin, zia chanchinpha hi ha gen gen hi tin uh. Zia ban ah hin Peter thot ni bung 3 chang 9 khan, mi khenkhat in Lalpa chu chanchum in ngai maleh ama chu chanchum ahi pua. Mi kuama mangthai ding a doilo ziakin, a lung hung heina ding phat uh ngak in a thuak ham ham mai ti chu. Tu tiang a rapture um lo nai leh eihaw a nusia um khan ti Lalpa'n chanchinpha kihil suak ta di leh ti ei koina chu la. Lalpa lopina chang hen la maw le. Zia haw helo ei le, khawvel a Pathian chate hi man bei kei ki hi chu. Hung het tak leh man tam. Zia chun mi gualte i pu ve hi Pathian chun ei doi chuam dan hi. I gel gel i zak le cha sek kha i hung gitlo chang le maw, a Pathian ten ei bawl nau hi la a hoi a hoi zing ahi le, eihaw la va kigitlo cheu cheu sek maw kha hi le. Cheu cheu di chi kilo ahi chu. Hoi piak puk zing a um ding chi ki ahi chu. Pathian chate hi maw, hoi var var zing diu chu. A na nasa ding ding hi va. Zia chun Pathian in ei têlna gam hi lopi ka sa ma ma, sa ka hoi ka sa ma ma zing a. Paul a hi a du am sek a ma. Pathian chanchinpha hoi sa talua tin i ti le hung gen a chu. Rom bung 15 chang 20 khan i ti a gen a. Mi suang lepsa chung in sa ka hilona dingin, Khrista min lamlona mun ah chanchinpha gen hi ka thiltup ahi a ti chu. Mite'n a gen khâk lona kol la vaite Pathian thu le kei lote kiang ah chanchinpha gen hi ka thiltup ahi a ti chu. A nasat dan chu, eihaw'n zia tak ah chanchinpha ei ha gen hi i ngaitua chang leh zak chang lem kha la gel gel leu chun, a la zakcha tak tak kiang la zakcha hiu hiu i tin um a. A ziak chu Pathian tup kha i het theina ding ah, Pathian chanchinpha la nisin a tui luang gual ei kisun khum khum e, kipodok lo, kikeu lo maw, a ngai ngai a. Mate la khawk chun, ei awi phut hun ngaitua chun inchuktirtu ni ahi un ta. Siankhum a aw bi sa a, hun ei mang zo el di mani. ABC hun mang zo di chu la. Zia kha Paul an a hung doi pua, a that vil vel, Pathian thu he nailote kiang ah chanchinpha gen a hung tup vil vel ahi chu la. Ama hile mi gen hak khat hi ven ti. Sawlchâk Paul hi a chil chil hawl maw, a tik tik haw, a mugil haw phongdok chi, ti di dan ahi mai. A kam suak pa haw, a toina hi et le, mi fel tak ahi. Ziak a hin, eihaw le ha pan pan in hi tin uh, nisin ah khanmual mi kivui kivui zing kei chu, zia lam ah ka um lai uh kha mi ka thi tam bek pua a, kum ni bang a le mi kithi lo ahi chu. Zia lam hi chu thi mat chiat zing a, dâk a dâk chu lam theina hi la gi ti. Ni khat leh pathum pali bang hung kikhen ta maw le. Ka lung uh dong gawp. A gul mu tiu chu kibang e. I lu te kiphong sâng e. Ahi chu kei a kum ni leh mi thi lo, thi lo hun tampi la kinei chu la. Mi tam lak hung kihung chu, bang zosia hung kikhel ahi chu. Hak a hak ngai ding a chu. Hilele i tak a chu a poimaw pen chu bang hem ti, Pathian thu he tak a thi ahina diam ua, thi tam mai zen uh tawh ti khai chu a poimaw pen chu. La kiang a thim a mi a thiu, thana thamuanna neilote, thagau meisel in salvâk in, thimsa pen le salvâk in a. La kiang a thim a mi a thiu, thana thamuanna neilote, eihaw nasep lo hi chu la. I chanchinpha hepina i neite hile me ei dop Chaute dok theina chu chanchinpha. Chule hepina nei Pathian ahi le. Ama thattute hepi Pathian ahi le Lalpa chu lopina chang kit ta hen la. Amen. Lalpa hepina nasa talo sa ta. A lekhathotte haw hi le vak sim in le hinna ngen. Eihaw ding a chatuan hinna ngen. Sina ding khat ma le pang kha lo. Lalpa'n ei hepi dan lopi sa. Dak inla en vel tia, tatna helote hi, Lalpa'n a tat chu a he pua. Muang takin a la chu a pui dingin kuama um puai. Hukdampa a he pua. Amau chu pui dingin Lalpa nang a doi hi. Bangtik hem Jesu ma a khun ding ei tanpa ti hiai a lalna min pâk in. Hallelujah, Lalpa chu lopina chang hen la. Ama helote hi bangtik hem khuang he tu ama a kun u ama chu hoi diu Lalpa'n ngâk la ma ma hi. Amen. Hallelujah. I Christian hina khatvei kha centenary i bang hel ta, kum 100 ting tai mat zu un le kum 14 chia kit ta. Bangza thagau mangcha hi le pui lut ta em? Hi chu i chang ah i calculate ding ding, count i kibawl ding ding hi. Ka dam sung ah mi bangza ka pui lut kha ta. Pui lut lo ke thi than a kivui a tam a tam. A kivui nu, a kivui pa zet le chanchinpha he tak tak lo a hukdamna ding tiang ah Pathian awi phalo a thi tam tak ki um e. Ziaziak chun la kiang ah thi, mi a thiu than a thamuanna neilote ti pen. Zia kivui tak hileh lungna te um ma ma, lungawi hilo hi a um ma ma ziak chu. Ziak a chun nidang lai pan i lâk sang tu'in a nasa zaw ding a pan i lâk ding uh, i thilona ding uh, chuleh mi le i hukdokna ding uh ti hi poimaw ma ma ziang hi. Zia kha i doi ziak a Lalpa'n chanchinpha hi ei koi piak hi. Khatvei khatvei le zia kha nei hung phawng sek ahi chu. Ziak a chun lopi hi ka sa ma ma ziang sek ah, thagau mangthai puilut ding a phatchuam dan dan chu kipâkna lallukhuk chang ding nalai ki chu la. Vangam tun mai hilo a, kipâkna lallukhuk khuk liau lo di chu la. Pâk veng vung ziang ding ki chu. A ziak chu Philippi bung 1 châng 4 khan, ziaziakchun suapi doi takte haw, ka kipâknau leh ka lallukhuk ding ah ka ngaichâkte haw leh nasa tak ah ka ngainate haw, Lalpa chu liat tak in ding zing ahi. Zia ban ah chun First Thessalonica bung 2 châng 19, 20 khan i tin gen kit a, ka kinepnau, ka kipâknau leh ka lallukhuk ding chu bang hung hi ta diam? Lalpa Jesu Khrista hung phat leh ama âng a la ding ding nangma haw hi mai lo ding la hi vem? Nangma haw ka lopina diu leh ka lallukhuk ding chu la hiu ahi. I va kailutte kha i lopina lallukhuk ding ahi chu. La le sa kha la. Cross bul a thagau mang, cross bul a mitin thagau chu ka hun pui tai. Belamnote huang a i khum chun, i lallukhuk zem hoi dingte chu hin ti un, zia khawpi hoi nuam vâl tak a chun. I chan diu hi mai mai hilo. Zia chu chanchinpha ngainêp chia hilo dan chu Pathian in lopi tak ei hukhinna ding ah ei hung thot sek le kha e. Khatvei le ka vak ngaitua ka lung a leng ma ma zing ah, nungâk tangval thu têk in le hen, nupi upa le a le nungâk kha la tangval kha hi ua, tu chapang haw le hung chu ti zel ding ahi ziak un, a het theina ding a ziak chu thil tampi tawh têk in chu hoi ka sa puai le le. Eihaw hi mo hi ua, Khrista khu i pawsal diu ahi ziak, kichêng ding ahi ziak ua hi, zia hi gen lo theilo ahina khat um ahi chu. Zia tak hin Pathian te'n ei siam u, Ei siam bak u hi, i thi tau a. Thisan ei hung hukdok kit u. Tuni tiang a hin ei kaipan taksa thagau a nei piau a. Ei kaihuai u chu. Setan lam i lut lona ding le ta ro ei piau a maw. Tuni tiang a hi chanchinpha hoi tak tak ei gen piak zing u. Hilele ei thattu ding a um Setan lam hi ei kilut sek a chu la. Pathian lung a nat di dan dan hi. A tekhinna'n, i nungak khat, i tangvalpa khat chu hung i ang se su hen lang, midang khat tawh hung kivop hen le masang sang in hung nui se su hen lang, bang bang hung kibak su, hung kibak to leu. Chu theina hi de lo de kha. Kichu theilo de chu. Zia chu Lalpa i bawlna haw chu la. Zia ka ngaitua tak leh Lalpa hi, aw, lungsiat a um dan dan. Ama'n ei hualna gam ei hon kia lo. Ei that dingte kidel del ziang. Ama ei siamtu le hi, i thi nung leh hung tat kit ziang. Tu le chatuan gam ei tun ding ah kisalam ma ma ziang. Pa don lo a, ei thattu dingte kidel kidel ziang. Pathian lung a nat di dan la, awi lo di dan ka ngaitua chang leh, ka mai le a thim ziang, ka mai vak lo ahi chu. Pathian i hepi nai. Ziaziak chun nang le hoi tak a gel la tin u, a masang a gel ta ten le nuamsa pua'n la tin u, Pathian ei lungsiatna hi i hetsil ngai a. Ziaziak a chun Pathian ei hepina lopi ma ma ziang ahi. Pathian thu hi chan hung kigen a, tamtak ngaitha ta. Kei bep tilo mi zosia tamtak mun tin ei ngaitha koi chu. Ti tak hung chau le lo mun tin ei Pathian thu gen ngen hi. Ahin a poimaw pen khat chu, ti tak i vak kikhop hi lopi ka sakna khat chu, kum 100 zo leh kum 120 zo leh nanghaw hi khat le a la um talo diu, kei le um talo diu ka hi chu. Hoi a um ta di? Lalpa kiang um ta di chu la. Ziaziak a chu i dam kumte haw le het zing ding, i Lalpa lekha ei thotte haw het zing ding. Hi tak khawvel hi tuan sawt a um ding kigingcha puai tiu, chatuan gam hi nailo, khualzinna gam hi. Ziaziak a chu khualzinna gam hi le hung bei ngei ngei di, kum 100 zo leh i um zosia khat le um talo ding a, a dang in hung teng ta di chu. Zia ngaitua chang lunglen a um a, hilele um talo le le Lalpa kiang um kha ka la phai lo sem in. I um kha lo ahileh chatuan a genthei thuak kit ta ding ahi. Ziaziak a chun i chanchinpha tu de di tin u, kikopi tin u, Lalpa lopi le dinna sem ta leu hen ti, kei le panlang ka tin, nanghaw le la khawm i tin, Lalpa chawihoi tin. Ahi vang a tu hi, hi tak hi thanmuang tak ah i vak kikhop khawm haw hi, khawvel a hung kit ding le ka gingcha ta pua, hoi ka sa ma ma zing a. Pathian te i tunna ding gam haw i um khawmnau tak i thaw tak ziak ua hi. Um nuam talua ka hi chu lam. Ziaziak a chun mi vangphate sung haw ziak ua hin ei petu Lalpa chu lopina chang ta hen la. I gen khial a um khâk leh mihing hi Lalpa leh mipi'n ei ngaidamna ka hung don a, i gen khâk lo a poimaw zaw sem um le Lalpa'n a thak in i lungthim chiat u mal ei zawl piak ta hen la. Amen.